Blong, di dunia ini semua orang hidup dengan kelebihan dan kekurangannya masing-masing, Blong. Karena nyatanya di dunia ini tak ada orang yang sempurna dalam hidupnya. Pasti punya kekurangan, plus punya kelebihan. Tur jangan pernah memaksa diri cainé untuk menjadi sempurna. Tapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Oh, ingetang to. Tur ané paling penting dalam hidup cainé, Blong. Apa? Adalah tetap melangkah, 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 dan melangkah. Tidak penting berapa lambat prosesmu, tapi kalau cai konsisten, maka cai akan sampai di tempat tujuan. Wah, yan to ja tutur cainé. Sip, asané to, Cing. Tapi, Loh, tapi-tapi apa, buin? Kok buin misi tapi-tapi? Yan walekadné tur idupné, Cing. Apakah wané sing dadi ngelah cita-cita dalam hidup? Apakah tusing dadi wa bercita-cita hidup mewah? Apakah wané harus pasrah, menyerah ke nasib? Apakah wané sing dadi bermimpi untuk hidup sukses, untuk hidup kaya? Koné raga hidup harus ngelah cita-cita, Cing. Bahkan gantungkan koné cita-cita iraga to setinggi langit. Yan kéto satuan cainé, apa ya gunané raga baang otak? Kan mula tundén untuk berpikir, untuk ngidang menolong diri, apang selalu lebih baik. Apakah jeg harus jibaku, idup wa jeg harus menderita kekéné, dadi kutun tanah, jeg pragat bergelut ngajak lumpur, panes bara dengdeng ai tur malubuken di nyanyadé. Apakah memang harus kéto takdir idup wané? Kan beneh wa nyesel, Cing. Yan wa protes kén Tuhan, raosang ci wa beler lantas. Beneh, kan beler ada teton yan kéto, unduk teton-teton, Blong. Cai sih dadi ngorang wa beler. Tapi masalah cainé kan sing patuh ajak masalah waé. Apa modél teton masalah ci teton to? Coba ja cai pikir, tur renungan apang sanget. Nah? Anaké dueg ngorahang prinsip ekonomi ento koné, dengan pengeluaran yang sekecil-kecilnya untuk mendapatkan hasil yang sebesar-besarnya. Nah? Suba ya beneh. Kan sing pelih pawa protes kén Tuhan. Masalahné, wa suba liu pesan marasa berkorban untuk Tuhan ento. Yaik. Dadi sing nyak majalan prinsip ekonominé yan iraga kerja sama ajak Tuhan. Kerja sama apa maksud ci teton ajak Tuhan, Blong? Kerja sama apa kéngkén ja cai? Kenyataanné, Cing, setiap hari wa suba ngaturang banten saiban. Men? Anak kéto menurut tuntunan padarma wacana pemimpin umat. Setiap kliwon wa masegeh di sanggah, di natah umahé, di lebuhé. Purnama tilem masih mabanten. Ngenem bulan ngaturang masih piodal di sanggah. Tondén buin hari-hari suci lénan to, Cing. Apa betul? Galungan, Kuningan, Saraswati, Pagerwesi, tur segala ané misi tumpek. Tumpek landep lah, tumpek wariga lah, tumpek kandang lah, tumpek kelurut lah, tumpek wayang lah, jeg masih sawahi mabanten. Pih. Tur hari-hari suci lénan, tondén buin ngaturang banten di Pura Tri Kahyangan, Sad Kahyangan, wah, pokokné jeg mabanten. Anak kéto tuntunan padarma wacana ahli agamané. Ané nawang tur wikan isin sastra, isin lontar, unduk filsafat etika, lan upacara bebanten iraga maagama. Oh. Tapi akhirnya apa yang terjadi? Apa? Apa? Kéto nak ci matakon. Beneh apa? Idup wané jeg masih terus dibiarkan oleh Tuhan mapelisahan, magoyang di bawah garis kemiskinan, sengsara, merana, dan menderita. Pertanyaan besar né, Cing. Apa? Apakah Tuhan itu sing paham tekén prinsip ekonomi? Wéh. Kok? Sangkal cai kedék mekuk. Dong cai milu né ngedékin kesialan idup wané, Cing. Dong ningahan satuan cai né teton to. Saya jeg makéto makebris kedék teton, Blong. Cai dong dadi ngedékin satuan wané. Men? Tapi unduké ané super-super sial alaman wa, Cing. Tawang cai. Apa buin teton to? Koné Tuhan to Maha Sakti, Maha Kuasa, Maha Adil, dan Maha-Maha segalanya. Men? Apa yang tidak mungkin bagi Tuhan yang Maha Kuasa ento, apa? Tapi kenyataané, yan nuju wa gelem lantas. Men? Dadi sing ada Tuhan yang Maha-Maha ento teka nulungin ngemang ubad. Yan amonto suba ban wa berkorban tekén Tuhan, tekén sinar-sinar Tuhané, para déwa makejang. Dadi sing ada turun tangan ngemang pertolongan. Déwa dong liu damping jumah. Sakéwala kenyataanné sing cageran ngudiang. Ya. Di tempat tiduré misi masih pelangkiran. Misi masih déwa déwi, déwan pelangkiran koné adané. Ha? Di tengah natahé misi masih pelinggih. Di dapur misi, di jineng misi, di sumur misi, di lebuh masih misi déwa malinggih. Di sanggah bakat buin raosang to, Cing. Bah, jeg makeber déwa-déwa malinggih dangin-danginé, uli kelod jeg majejer kanti kaja. Terus lantas dajan-dajané jeg majejer masih uli kauh sampi kangin. Kaja kanginé buin masih misi déwa malinggih di pelinggih padmané. Asané yan kalkulasi té, Cing, jemaken kalkulator teton to. Jeg liunan jumlah déwané ada-ada jumah waé, yan sayan tekén anggota keluargan waé. Wih. Tapi faktané, yan wa kéweh, Cing, jeg tetep ja masih wa ngurusin pakéweh wa padidi. Ngalih dokter, ngalih balian, yan wa gelem, ngalih LPD, ngalih koperasi, ngalih bank, ajak maitungan, yan wa sedeng bokék sing ngelah pipisé. Men tanggung jawab Tuhan itu, tanggung jawab déwané to dija? Dadi dibiarkan wa sendiri padidi berjuang menghadapi masalah waé tanpa diberi pertolongan. Nah, cai nyoba mikir to. Awak polon cai néncer. Kan beneh wa merasa lugi selamané kerja sama ngaé kontrak ngajak Tuhan itu. Tukang pedarma wacana masih sing ada teka nulungin. Dé nyaé nulungin emang solusi. Bah, jeg paling banter solusiné, iraga tundéna buin macaru. Apang nyak buta kala pisayané somya. Tur tundéna buin selegan mabanten tur mabakti. Jeg aji monto duén ba jalan keluar. Tapi yan keneh-keneh apang sanget. Jatiné to bukan jalan keluar ngaé idup etis to, Cing. Apa? Justru malah pengeluaran pipis buin to, Cing. Apang nyak iraga buin paling 21 keliling jungklang-jungkling buin maulahan ngaé utang. Yan suba lantas masih laksanang lamun saran-saran itu. Terus? Tapi nu masih idup iragané kéweh. Heeh. Jeg baang ba lantas wa jalan terakhir. Apa ci ba jalan terakhir, Tante? Tundéné sabar, bersabar, dan bersabar. Jeg lemuh, nyangluh, tur lengut ja. Cara angin ngesisir ngetésen kuping. Tapi sing taén baangé cara, éngkén carané bersabar. Jeg tetep ja masih darma wacana to ngompang, pragat nyatuang filsafat banten, étika upacara, yan banten kéné, kéné proisiné, kéné maknané, kéné filsafatné, kéné mantrané. Oh, nu kéto-kéto dén dingakin kupingé. Nén, nén, nén malu blong, nén, nén malu blong, nén malu blong. Jeg ngelantur liu san to, cai curhat masalah cai to ajak sayur to. Men se Selama né to tur cai-cai taén suba maan curhat tentang masalah cainé to tekén Tuhané, tur tekén para déwa to makejang tertentu. Taén, taén, taén. Bah, yén dadi té kelés bungut wah ngomong ajak Tuhané. Mai bisa kelés, Céng. Tapi masalah besar né, Tuhané sing respon. Da ja ngembang solusi, menampakkan diri pun Tuhané sing taén éngkén ci. Sementara orang lain lantas tolih waé. Mabanten ya kapah, mabakti masih ya kapah. Men? Idupné jeg santé-santé dogén tepuk waé, Céng. Kan beneh wah mengeluh kéné. Masalahné, Céng, anaké dueg dingeh waé nuturang. Kéngkén to? To koné isin sastra buin ngomong tertentu. Men éngkén isin sastra to orah tertentu? Tujuan iraga idup maagama koné apang nemu moksartham jagat ita ya ca iti dharma, jeg ruwet ja omong to. Moksa kebahagiaan batin, jagat ita koné kesejahteraan hidup. Beneh. Dong yan amoné suba wayah umur waé. Tur amonto suba makelon nyalanin prakték agama, nungutin cara tutur pradarma wacana agamaé. Men? Dadi sing taén wah masa nepukin kebahagiaan batin, apa buin kesejahteraan hidup. Berarti selamané wah kan termasuk dadi jelema gagal beragama né, Céng. Nah, coba kan cecai ngembang penjelas tertentu. Apa wah dogén ané ngrasang tur ané ngalamin masalah né? Apa wah salah dalam mempraktekkan agama né? Dija sebenarnya kontlet masalah to? Dija? Nah, jawab. Blong, otaknya botak, tapi betul-betul blong. Dia ngomong seenaknya saja, seperti mobil tanpa rem. Dan hampir dari seluruh permasalahannya dialamatkan ke Tuhan. Mungkin jikalau kita dalam posisi sebagai Tuhan, pasti kita dibuat marah, jengkel, dan gregetan dengan curhatan-curhatannya itu. Syukur Tuhan tidak seperti kita. Beliau tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang, menyayangi semua ciptaannya. Tapi kalau mau jujur dan mau merenungkan, mungkin juga ada benarnya curhatan dan keluh kesahnya Eblong itu. Saya yakin banyak juga orang-orang di luar sana yang mengalami kehidupan yang sama seperti Eblong. Terus, bagaimana pandangan semeton dengan curhat Blong tadi? Yuk, silahkan semeton beri komentar di kolom komentar. Dan mari berbagi pengetahuan dan pengalaman hidup. Rahayu.